O, omo ba, abo de chosma de wnglai noni chosma de bo ha. Mo sapri bwrwi rokno bwthar pai bai site, bo hai kasa nungnai te chok nungnai rokno bwthar da phai bai site. Rendi. So okay, so hello guys, welcome back to my channel. Hwnkhe bahai tongma ai bai aswk hwnkhe no kaha kwrwngno tamo khna hwnkhe ang bo kaha kwrwngno tak jora twi hwnkhe jotono happy hangrai hwnkhe hai bwlana hwnkhe pai aswk bo onek din ni pore no bangwi video kwtal swnai tongo hwnkhe kisa misa dhamaka tong lai gwnai ni hai bwlana naithok naithok please like khlai di hwnkhe bisi kok salai di video digi chengli sini. Nini o topu pu khajana de chwng pengya ni. Pengya, pengya, o mwnama se naidi, mwnama ni o kahli bo bosom ni bo, o ma, i kala sai tha, sai se bwlani na. Ge sok pai khe chapri bwrwi. Chapri bwrwi rokno bwthar pai bai site, bo hai kasa nungnai te chong nungnai rokno bwthar da phai bai site, lama rogo bwthar pai bai site. Chwng change khaina phigrano. Wansani bwkhago to, bahno jo, bohno jo phiyok liya, buphrang jo, buphrang jo phiyok liya, chai si paina. Tini to itsa mote khe khainai hai hima sok. Hwnkhe baya song chini Tiprasa bwrwi rok ba selfie eba video wansa rok bai mana lai khe dwngkha de dam kajak, dwngkha de tongthokjak ha, social media rogo viral khai tei lai hwnkhe belai dam kanai, belai popular wngnai. Hai rokhe wasa, hai bwrwi no chwng ta hwnsi. Nwng hai bwrwi sinal no tai nangya. Bwswk khe ma khna nirok baya song no khna jotong khna ete silio. Chwng bo haino hwnbo do, jano mo jat sisi. Bwswla hwnna bwle, hwnliya, hwnliya, bo hai muina kobor no, muina kobor phadi hwnkhe bisi kok salai liya next video. Jojo phekjak. Rendi, rendi. Rendi soi nari nadi. Nwng hai bwrwi sinal no tai nangya. Bwswkni video viral wngkha na, haphani nirok omo hai nukya khona. Hwnkhe baya song borok chong nungwi. Phaima pore bahai khe bo mwsa khe no naiga de musu kisa. Ye, chwla de wngkha, bwrwi de wngkha, nono le khe si sinine kwrwi kha, sibo kwra ha. Bono comment nogo haya ta hwnlai di bujikha de. Just entertainment ni bangwi si noni bangwi video swnamo. Comment box o nirok haya ta hwnlai di do, he hwnkhe nai di viral kharnai rok tai. Aswk bai si domki. Oh, saka tola naising naibai kha haphano nukliya boni khaja. Chwla de wngkha. Chwla de wngkha, bwrwi de wngkha, bono le khe si sinine kwrwi kha. Uff, hai bwlana sa sini tong bono haya da, hwnkhe phadi kisa bini nungjak chehra nai nailagrano haya da, sidi sini. Khaito sina. Rendi na sina. Hwnkhe baya song song hwnba se nangliya tamni bagwi bono borok borok se soi nalo lai de moto jaknai rok ya de na. Sak sakno gose lai bo chwng hwnba se nangliya hwnkhe baya song chapri rokno chwng nai. Naibai di. O, o. O, o. Ah, taliya, taliya. Mwsa bwlani rwngtwiya, muchungma bwlani bara bara. Hwnkhe phaidi baya song jotono palkhe chwng clip nai nailainai do, haikhe reaction lainai ta. Oh, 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 oh. Muchung bamlani foreigner hai call girl bo rwngtwiya sibo kongma hai. Pah, nwng hai bwrwi rokno haile popular wngwno. Wa, wa, didi, wa. Wngya khe ta se rwngde hai se lachi chwngsa twp. Hai. Lachiya bwrwi le se lachiya, behiya bwrwi, ha? Instagram bwrwi, buma bupha ri pairwma kwrwi hinba hai bang bailang bo topi pisa si, ha, kisi khakla thoklo bo si khe de bokma sini khe, omo ba o, omo ba abo de chosma de wnglai na. Chosma de bo ha, chosma de. Bo laima de mno. Loijak kwrwi do. Nini hai borok rok no bui bai soinal pho no twi pho hwnjak do. Hwnjak khe bwle no chajak lai twi liya. Noni video ni comment no thang nai di bwswk doro khe soinal pho no twi pho bwswk dam bo nini bwswk dor bo hin hwnmai mang si. Lachi di teisa thwng di kahai khe no thwng di Instagram thwng lai di kahai khe no. Bui bai hanya hwnjak nai jaga ta khai di. Tamba omo de bono omo de phunuk na nini u tattoo swijak rok de phunuk ni bangwi de hai khe ba ma chwng kha ha. Hwnkhe baya song tini ni video aswk kheno palai sinai no bahai jak kheno naithok jak hwnkhe like share khainani ta pokle je je ani channel no subscribe khaijak tong please subscribe khailai di. Noni rang bo thangya poisa bo thangya hwnkhe main channel no bo pathor rok bai phano ithai rok bai phano kogwi subscribe khailai di. Hwnkhe tini ni video aswk kheno palai sinai jotono bye bye.